Adelante, Ramiro. Un aplauso a Ramiro. Bienvenido, muchas gracias. A vosotros. Bueno, una cosa antes de todo, soy Ramiro, no Jordi Évole, ¿vale? Muy bueno, Ramiro. Como todos sabéis, vengo de Santa Marta de Tormes y tengo un bar muy chiquitito, pequeñito y familiar. Es la primera vez que voy a trabajar con el producto del Caballero, que es muy rico. Y también hay que utilizar productos de Salamanca. Hemos traído higos de San Esteban de la Sierra, genial, del pueblo de mi madre, y tomates de Pedrosillo de Alba. Genial. Y con él hemos elaborado una esferificación de torta. La hemos emulsionado con leche y membrillo para suavizar un poquito el sabor. Pero luego también le hemos puesto un poquito de torta dentro. Después de emulsionarlo y colarlo, hemos puesto un poquito de queso, de torta de quesería antigua y lo hemos congelado. Y con un alga hemos hecho una gelificación para que el sentido de la tapa era que cuando la comiéramos explotara. La textura a estas horas no pasará toda la deseada porque lleva mucho tiempo hecho, pero bueno, lo hemos intentado. Bien. Luego, con el tomate de Pedrosillo hemos hecho una confitura de tomate que no ha sido a partes iguales de tomate y azúcar. Hemos utilizado una tercera parte de azúcar y 2 copas de brandy. Y ha sido solo reducir, reducir, reducir hasta que la hemos hecho. Luego hemos traído higos de San Esteban de la Sierra y jamón de pato de Malvasía de Soria. Entonces, cogemos el aperitivo y básicamente cogemos la esferificación, la colocamos. El sentido de la esferificación, que la hemos hecho con aljín, con gelán, perdón, es que pueda soportar el peso que le vamos a poner dentro de ella, claro, para comerla de un bocado. Porque si hubiéramos hecho una esferificación directa con alginato y carbonato cálcico no podríamos colocar nada, tendría que ser al revés. Entonces ahora cogemos el jamón de pato, cogemos un poquito de tomate confitado, se lo ponemos aquí y luego cogemos unos germinados de puerro que le dan colorido y verde pero no le aportan sabor. Y hemos creado una tapa sencilla, divertida, fácil de comer y moderna. Sí. Y espero que os guste mucho. Y muy guay, me encanta que a cada producto le has puesto un nombre que es el nombre de un pueblo, de una zona. Me encanta. A ver si empezamos a practicar este deporte. Yo soy de pueblo, ¿no? Yo pues soy entonces, de pueblo. El queso es de, el tomate es de... Nosotros empezamos en un bar muy pequeñito de copas, nos hemos estado ya yendo un poquito más al tema de la tapa. Mi mujer, mis hijos y mi familia me aguantan, porque dicen que soy un pesado con estas cosas, pero bueno, tengo mucho que agradecer a la escuela, porque me ayudan y no sé, la primera vez que hago esto, estoy un poquito nervioso. Genial. Y... Bien. ¿Sabes? Y bueno, luego... Elio me ayuda muchísimo porque cada vez que necesito saber algo hablo con Elio, hablo con Héctor Carabias, hablo con David Lilicu, que me ayuda también un montón, y todo el mundo te ayuda porque más al final eres un poquito autodidacta. Yo creo que si yo tuviera que hacer estas cosas yendo a una escuela haría cosas mejores, pero no tan originales. Sí, muy bien. Pero lo has hecho, ¿no? Lo he hecho. Te garantizo que recorreremos los escenarios y ferias del mundo llevando el nombre de Salamanca, de Castilla y León y de España. Muchas gracias. Prometido. Bueno, ¿qué os ha parecido? O sea, al principio tiene un tono dulce al principio, pero luego al final, como lleva un poquito de torta, es lo que va a predominar en boca, pero inicialmente es dulce, pero al final la torta va a estar presente. Lo que pasa es que no queríamos que fuera... La torta es un producto muy potente, está muy rica, es riquísima, pero habría que hacer algo divertido. Entonces hemos buscado el dulce inicial y que la torta predomine porque es el producto estrella, básicamente. Entonces pues, para eso estamos aquí. Vamos a empezar a no decir torta, porque nos pueden meter caña los de la torta del Casar. Tenemos que empezar a decir queso cremoso, ¿vale? Lo de Casar no lo hemos dicho nosotros. ¿Vale? Entonces ya es queso cremoso. Yo no ando diciendo nada, simplemente digo caprichos de la pastora. Es un queso que hicimos
en honor a mi madre, la pastora, porque no la podía, se llama Claudia, no podía ponerle Claudia porque si no me desheredaba, entonces se me ocurrió lo de caprichos de la pastora, porque realmente ¿quién hacía el queso en casa? ¿Quién hacía el queso en casa? Las pastoras, porque el pastor se iba a arar, a llevar las ovejas, a sacar el estiércol, todas esas cosas. Entonces la madre, nuestra madre, la pastora, es la que hacía el queso. Y entonces ese capricho es de la pastora. Gracias, campeón. A vosotros. Y un aplauso. Gracias.